Делера салам-маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, хьомсара хьеший, везачу Дала вай цхьаьнакхетар беркате дойла-кх. ТӀеман зама, маршонан хорша ерш дахаран хьелаш толуш, керлачу тӀегӀан тӀе даьлла Нохчийчоьнан дахар. Цуьнца цхьаьна тӀекхаьчна вай дайша сатийсина паргӀат бусалба дин лело йиш йолу зама. Тахана вай махкахь бусалба дин Ӏамо бина берриге а аьттонаш, маьждигаш, хьуьжарш, хьафизийн школанаш, и дерриге а, Дала гӀазот къобалдойла цунна, вай республикан хьалхарчу президентах Кадыров Ахьмад-Хьаьжех даьлла беркат ду-кх. Тахана вай цхьаьнакхетарехь дийцаре дер ду вай махкахь хьафизийн терахь совдолуш хиларх, Делан дин довзуьйтуш вай махкахь хьафизийн школанашкахь бечу балхах лаьцна. Иштта тахана вай цхьаьнакхетарехь вайцара хазахетар декъабаьхкина вай махкара хьафизийн школанашкара мутаӀеламаш. Тахана вай цхьаьнакхетар беркате хилийтархьама, Къуръан беркат схьа а оьцуш, вай Делан пурбанца Хоса-Юьртарчу хьафизийн школан мутаӀелам волу Элимбаев Ӏабдул-Ӏазизига Суратул-Фатихьат доьшучу хӀара цхьаьнакхетар дӀадолор ду-кх. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. Дела реза хуьлда, Дала Ӏилманехь совваккхийла. ХӀинца вай долчу студехь лераме хьеший бу бусалба дин декъе агӀора кегийрхошна Къуръан дагахь Ӏамош къахьоьгурш, тӀаккха даимо вай цхьа хаза Ӏадат хилла схьадогӀуш ду, вай цхьаьнакхетарехь дакъалоцуш болу хьеший бовзуьйтуш, тӀаккха церан цӀераш яхарца цхьаьна аса къамел дӀадолор ду-кх Делан пурбанца. Нохчийн Республикан куьйгалхочун гӀоьнча, Соьлжа-ГӀалин, Гуьмсан, Хьалха-Мартан хьафизийн школан куьйгалхо Кадыров Хьасайн-Хьаьжа. Иштта Курчалойн кӀоштан администрацин куьйгалхо, Хоса-Юьртара Кадыров Зеламхин цӀарах йолчу хьафизийн школан куьйгалхо Кадыров Хьамзат. Иштта Ташу-Хьаьжин цӀарах йолчу хьафизийн школан куьйгалхо Манциков Мухьаммад-Ӏараб. Иштта Соьлжа-ГӀаларчу хьафизийн школан хьехархо, тӀаккха Ӏелам стаг волу Саралиев Мухьаммад-Хьаьжа. Шу дерриш марша догӀийла, везачу Дала цхьаьнакхетар беркате дойла вай. Уггаре хьалха вай къамел дӀадолош, Хьасайн-Хьаьжа, хьоьга хаттар дан луур дара суна. Вайн ма-хаъара, вай махкахь дерриге Къуръан хууш нах масех хилла хилла а бац, тӀаккха вай нах церан сий деш хилла, лоруш хилла. Делахь вайн ма-хаъара, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Кадыров Ахьмад-Хьаьжа вара кӀоргера дешна Ӏелам стаг, оцу Къуръанца долу гергарло чӀогӀа долуш вара иза. Делахь, Хьасайн-Хьаьжа, хьуна дика дагадогӀуш хир ду, шу кегий долуш хенахь Ӏилма Ӏамо мел хала дара, тӀаккха Дала гӀазот къобалдойла цунна, Кадыров Ахьмад-Хьаьжас шен Ӏилман декъе агӀора хаарш совдахарехь мел чӀогӀа къахьоьгура цо. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дерриге марша догӀийла. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжех делла долу хаттар, цуьнан некъах, цуьнан дахарх жоп дала хала дац цхьана агӀор, хӀунда аьлча вайна ма-хаъара, Ахьмад-Хьаьжа Ӏеламнехан хӀусамехь шен ворхӀе дай Ӏилманца къахьоьгуш болуш, тӀаккха хьаьжийца махках бевлла а болуш, иштта охьадогӀуш шайн силсила иштта ю. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжа жима волуш дуьйна Ӏилман тӀе а теӀош, Ӏилманца гергарло долуш, Ӏилманца марзо йолуш кхиъна ву. ТӀаккха жима воллуш дуьйна и ша Ӏамош дерг цхьа могӀаршкара, цхьа Ӏамош болчарах тера воцуш, ша ира волуш, тӀаккха иштта дӀавахана иза, и Ташкент деша ваханчохь цуьнан, цо цӀахь Ӏамийна болуш болу болх, и цуьнан талла а теллина, сразу третий курсе хьала а воккхуш, оццул чӀогӀа къахьегна ву цӀахь волуш дуьйна. Къахьегар тохар муха ду, вайна ма-хаъара, дуьйцуш ма-хазара вай баккхийчу наха, вай дайша, Ӏилма Ӏамадар мел хала Ӏамийна, и Ӏамо мегаш ца хилар Ӏедална гергахь. И Ӏамош верг сийсаза ван гӀерташ, хьатта ишколе лелаш болчеран марха долуш волу стаг мила ву бохуш, и гучуваккхар, цуьнан карикатураш еш, йохкуш, хӀокхунна марха ма дай, хӀара марха къобалдан ма ваханера бохуш, боккха тӀоьрмиг буллий, цуьнах буьйлийта, и хӀуманаш лелош, мел хала хилла халонаш вайна массарна а гина ю, Оццул хала доллушехьа, шайн дайшкара дуьйна, и охьадогӀуш долу дела, шигахь цуьнан марзо а йолу дела, шена и дезаш хилла дела, къайлах, къулах иштта Ӏамийна, дукха хала къахьоьгуш Ӏамийна чекхваьлла дӀавахана Ахьмад-Хьаьжа. Дала гӀазот къобалдойла. Амин. Делахь, Хьасен-Хьаьжа, тахана вай махкахь хьафизаш бовлар шеко йоцуш, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Амин. Кадыров Ахьмад-Хьаьжах даьлла беркат ду-кх. ТӀаккха и хьафизийн школанаш вай махкахь дуьххьара схьаеллар муха нисделира, иштта цунах лаьцна хьахаде вайна. Эцарна, жоп дала хала дац. Юха Ахьмад-Хьаьжин беркат, ахьа ма-аллара, Ахьмад-Хьаьжин беркат ду. Ахьмад-Хьаьжа доьшуш волчу хенахь, цунна эццахь вай, ахьа дашехь дуьххьал долуш ма-аллара, хьафизаш вай хилла бац. ТӀаккха Ялхой-махкара, хӀокху Куршлойла хьуьжаре, маьждиге вогӀуш, Габал бохуш, цхьа воккха стаг вара, бӀаьргаш боцуш вара иза, и вара цхьа хьафиз, хьанехьа дӀане а вара, кхин цхьаъ вара, шиъ вара вай вуьйцуш хьафиз ву бохуш. Итт доккха хӀума хеташ, ша бӀаьргаш боцуш со муха Ӏамийна те бохуш, массо а цуьнга цигахь маьждигехь рузбанан хутӀба а доьшуьйтуш, иштта и готтара и боккха болх хеташ Ӏийна ду вай, кхин вай хьафизаш хилла бац. ТӀаккха ша Ташкент, эццахь Бухара деша ваханчу Ахьмад-Хьаьжин цигахь церан бан ма барий хьафизаш дуккха, тӀаккха церан паргӀат а дара, эцу хенахь Ӏамо. ТӀаккха эццахь болу церан хьафизаш байча, церан хьуьжарш яйча, иштта шен нийятехь хилла цуьнан даиманна, тӀаккха цигара цӀа веача, юха цӀахь къамелашций, юха вай хӀинца волуш вара Рамзан-Хьаьжа паччахь, тӀаккха шайн доьзалехь хьехош, иштта хьафизаш бара, иштта дара, вуьшта дара бохуша, и къамелаш а вай паччахь Рамзан-Хьаьжа хезна вара. Юха Ахьмад-Хьаьжа дӀакхелхинчул тӀаьхьа Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иштта хӀинца хьуьжарш ехка езар, хьафизаш кхио безар бохуш долу хӀума хьахаделча, мичахь юьллур яра те хьуьжар бохуша, иштта, къамелаш дара деш. ТӀаккха Рамзан-Хьаьжина, тохара жимма хьалхо, и хьегӀа а далий, хьалхо гӀан дайна хилла. ТӀаккха цунна Делан салам, Делан элчий, тӀаккха, вай устаз Хьаьжий, Илсхан-Юртара Киши-Хьаьжа, тӀаккха Хьамзат, элчан деваша. Уьш, оцу тхо долчу хӀинца Хосуьйтара хьуьжар йиллинчу меттехула, иштта юьрта чу бохуш байна хилла цунна уьш, тӀаккха и шен дайна гӀан дага а деана, тӀаккха и меттиг ма тхан муха яра хьуна аьлчахьа, тхан ойла дукха Ӏелам нах хилла. Оцу Ӏелам нахана докъарна хьакха меттигаш йоькъуш меттиг ирзеш дара эццехь. Тхан ойла мел волчу дешна стагана луш яра и меттигаш. Оцу меттехула иштта чу бохуш, уьш байча, Делан дуьхьа, и меттехь йилла еза и хьуьжар аьлла, Рамзан-Хьаьжина юха дага а деана, оцу меттехь дуьххьара Хосуьйтара хьуьжар иштта хьайиллина ю. ТӀаккха эццара хьадоладелла беркат ду-кх хӀара Дала мукъалахь, Ахьмад-Хьаьжигара дуьйна дӀа, цуьнан нийяташ, цуьнан ойланаш, ша дукха цуьнга ладегӀна дела, Рамзан-Хьаьжин и дагахь лаьтташ дан даиманна ша куьйгалле веачи, ткъа Делахь эццара доладелла вай беркат аьлла, и дайна гӀан дуьхьал даьлла шена, иштта эццара дуьйна хьайиллира-кх хьуьжар, дуьххьалера хьуьжар. Дела реза хуьлда, Хьасан-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла. Амин. Хьасан-Хьаьжа, шу дайшкара дуьйна схьадогӀуш ду Къуръан Ӏамор, оцу Къуръанца гергарло лелор, Дала Ахьмад-Хьаьжа Дала гӀазот къобалдойла, цунна дара оцу Къуръанца чӀогӀа гергарло, чӀогӀа Ӏилма долуш стаг вара иза. ТӀаккха цу некъа тӀе волуш хенахь цо хьуна муха хьехарш дора, Хьасан-Хьаьжа? Ахьмад-Хьаьжа, тӀаккха, дац, тӀекаленаш, дац, дагавийларш, цуьнгара дуккха хила а хилар, тӀаккха Ӏилманца долуш дара гергарло, Ӏилманца хила еза марзо, Къуръанца йолу марзо даиманна, тӀаккха вай дайшкара хьадеанарг вайгахь латта деза, даиманна вай иштта хила деза, вай вуьшта хила деза бохуш, даиманна и хьехарш дара, тхуна хьадеш. ТӀаккха цунна ма луъу дерг хьалаца тхо ца ларийнехь, бакъдерг ладегӀа а гӀиртина, тхо хьаэца а гӀиртина цуьнгара, цо деш долу хьехарш. ТӀаккха Куршлойла хьуьжарехь, и ректор волчу хенахь со цига доьшуш вара, эцу хенахь керташкахь деш хилла хьехарш, оцу хьуьжарехь массарна дӀадеш дара, тӀаккха цуьнга, бакъдолуш массара ладугӀуш, цо дуьйцуш дерг хьалаца гӀерташ къахьоьгуш бераш дара. Иштта доладелла дара-кх. Дела реза хуьлда, Хьасан-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан бакъдолуш. Амин. КӀоргера Ӏелам стаг вара Ахьмад-Хьаьжа, цунах лаьцна дийца вай шорта а ду, дийцича кхачо хир йоцуш. Делахь, Хьамзат, рогӀера хаттар хьоьга далур дара суна, хьо хьафиз хиларх терра хьуна дика девзар хир ду хьафизийн хьал, тӀаккха цу некъа тӀехь хуьлуш йолу халонаш, и атта болх боцийла-м хаьа вайна, делахь и Къуръан Ӏаморан некъа тӀе валар муха нисделира, цунах лаьцна хьахаде вайна. Дуьххьара аса некъа тӀе валар муха нисделира аьлча, Хьасан-Хьаьжас хьахадира, хьуьжар уже юха дӀайоьхучул тӀаьхьа, вай паччахьо Рамзан Ахматовича тхуна соьга хьо дуьххьара хила веза вай семьяхь, вай доьзалехь Къуръан дагахь Ӏаминчарах аьлла, иштта сайга хьааьлча аса и тӀелецара, суна и чӀогӀа деза а делара суна сайна Ӏамо лиира. ТӀаккха хӀунда воккхахула чуьра-чуьра аьлча, жимачо кхочуш ца дезаш дара. ТӀаккха иштта иза новкъа тӀевелира со, тӀаккха бакъалла бакъдолуш Къуръан дагахь Ӏамадар атта хӀума дац, и Дала ша хаьржинчу раббана луш дац. ТӀаккха и Ӏамо атта муха хуьлу аьлча, дуьненан ойланаш Ӏад юьтий цхьана юкъахь. Хьайн хьо оцу некъа тӀе ваьллачул тӀаьхьа, ша йиг, хьайн ойла Къуръан тӀе ерзинчул тӀаьхьа, и Къуръан Дала хьуна атта доккху, хӀунда хьо шеца йолу юкъаметтиг ахь шена езйина дела. Цундела иштта Къуръан дагахь Ӏамадар нисделар, иштта атта хуьлу-кх, хьан ойла Далла тӀе ирзина елахь, Къуръан дагахь Ӏамо. Дала атта бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала вайна дукха дика дагадогӀу, хьалха заман чохь юьртахь баккхийчара дуьйцуш а хезна суна, масала, больници чохь кӀелвисина стаг лазаро лаца хьуьйсуш хилча, делахь, цунна Къуръан дезаш стаг карор вацара те алий, юьртахлоне кхо-биъ го боккхура шаьш бохуш стаг ца карош. ТӀаккха тахана Делан къинхетамца Къуръан дешарал сов и дагахь хууш нах бу вайн, ткъа иза Делан къинхетам бу, тӀаккха вай республика хьалхара президент Кадыров Ахьмад-Хьаьжа Дала беркат доккхура дерриге а Дала мукъалахь. Мухьаммад-Ӏарап, рогӀера хаттар хьоьга далур дара суна, вайна ма-хаъара, хьо Бенарчу хьафизийн школин директор ву, тӀаккха вайна ма-хаъара, вай хьафизийн школашкара мутаӀеламаш цхьацца къийсадаларшкахь дакъа лоцу Къуръан дика дешарехь, хаза дешарехь, делахь муха гайтамаш бу цу беркатечу некъа тӀехь, цунах лаций хьахаде вайна. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Веза хилла волчу Далла хастам бо вай. Дала ниӀмат вайна даларна, хӀара Къуръан вайна даларна. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам, Делан комаьршо ю-кх ша дерг. Оцу веза хилла волчу Дала ца деш цхьа а ма хир дац-кх. Иштта Делан къинхетамца, алхьамдулиллахӀ, иштта вайн паччахь Рамзан-Хьаьжех, Ахьмад-Хьаьжех хьадогӀуш долу беркат, оха паччахье ала а аьлла, иштта тхуна ицца Къуръан Ӏамо ахь, учитель иштта оцунна оьшуш долу хӀума дӀахьала, цхьа а къамел дац, царна оьшуш долу хӀума дерг дӀаде аьлла, цо хаза шен представитель хьала а вайтара. ХӀинца хӀокху махкахь, Суьхьатрехь, хӀокху дуьнен чохь гуттар а хаза хьафизийн школа а йина. ТӀаккха иштта и Делан къинхетам бу, тӀаккха Къуръанах доккха беркат дац, тӀаккха оцу веза хилла волчу Дала, ша ца делчунна и Къуръан луш дац, мел гӀертарх иштта Дала нисдича нисдина, тӀаккха тахана вайн нохчийн бераш, Дагестанехь хьошалгӀа кхоъ первое место, первый, второй, третий, кхоъ меттиг хьаяьккхина, всероссийский конкурс йолуш. ТӀаккха кхоалгӀа веанарг тхан Бена хьафизийн школера а вара, тӀаккха и доккха, доккха дозалла а ду, доккха сийлалла а ю, тӀаккха кхиамаш бу вайн нехан санна чӀогӀа. Тахана Бенара хьафизийн школа паччахьо йина йолу и Сесаран воккхачу хьаьжин цӀарах ю, Сесаран воккха хьаьжа хӀокху ДегӀастан чу болчу эвлаяийн тхьамда хилла, хӀокху ДегӀастан тхьамда хилла, оццул эвлаяийн лерам беш, тӀаккха бусулба динца бала а болуш, тӀаккха Къуръан лерам беш, вайн куьйгалло хилча, вай, алхьамдулиллахӀ, баха деза, ма доккха хӀума ду, вайн дуьйцу, олу хезна дац ша дерг. Делан къинхетам, Делан комаьршо ю-кх. Даимна, даимна тхан Делан хьал бакъ ду те, я хӀара гӀенахь ду те, хӀара самхь ду те бохуш Ӏаш ду оццул. Цхьа ялсамехь санна, цхьа ниӀматехь ду-кх тхо. ТӀаккха вайн хьалхавала, вайн куьйгалхо хилча, вайн гӀуллакх дика ду-кх, алхьамдулиллахӀ, Дала веза хилла волчу Дала латтадойла вайна. Амин. Дела реза хуьлда цунна, Дала диканца бекхам бойла цунна. Амин. Доккха хӀума ду-кх, доккха ниӀмат ду-кх. Мухьаммад-Ӏарап, рогӀера хаттар далур дара суна. Тахана вай махкара хьафизийн школашкахь хьоьхуш болу хьехархой вай махкара бу я кхечу махкара бу баьхкина? АлхьамдулиллахӀ, вайн хьехархой бу, ша берг хьехархой дика бу, церан бала бу, тӀаккха церан шайн доьзал тӀехь санна хаза къахьоьгуш дика хьехархой бу вайнаш, тхан вайн хьехархой бу. Мухьаммад-Ӏарап, юха рогӀера хаттар дара сан хьоьга, вайн ма-хаъара, вайга хьовсуш дуккха а нах бу, тӀаккха цара пайда оьцур бу аьлла а хета суна, тахана цига деша вала луучунна, я элпаш вовшах таса хиъча а тоьуш ду техьа, я цхьа билгалдаьккхина хӀоккхул жуз хаа дезаш ду техьа, цунах лаьцна хьахадахьара. Делахь цхьа жуз хууш хила везаш ву, тӀаккха дукхах берш, тхуна бохуш берш-м цхьа а ца хууш берш дукха хьалабо, тӀаккха хӀинца хӀокху республикера, массо а меттера, Дагестанера, Буйнакскера, Хасуьртара бераш хьаэца бохуш, хьаэца бераш бу, кхин хьаэца, шу хьафизийн школе дахка лаьара бохуш. Наха диш долу дехарш, наха бохуш дерг, и дийцахь стагана хуур дац, оццул адам дукха шаьш дезаш хьаэца хьала бохуш хьаоьхуш. Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла. Дела реза хила вайн паччахьна. ТӀаккха доккха хӀума ду, доккха ниӀмат ду. ТӀаккха Къуръанал доккха хӀума дац, Къуръанал хаза хӀума дац. И Къуръан маьхьшарехь доьшуш дерг, и Къуръан ду, оцу Къуръано шен накъостий маьхьшарехь буьтур болуш бац. Дала мукъ лахь вайн паччахь хьалха волчу цо тӀаьхье дӀадахар хир дац те вайн? Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Дала аьтто бойла-кх массо а бусалба нехан. Мухьаммад-Хьаьжа, хӀинца рогӀера хаттар хьоьга далур дара суна, вай ма-хаъара, Делан къинхетамца вай къамелехь хьахадий, маситтаза а вай махкахь дагахь Къуръан хууш кегийрхой сов болуш бу хӀора денна ала магийр долуш тӀаккха. Хьуна иза дика хууш хир ду, хӀунда аьлча хьо хьафизийн школашкахь хьехархо а ву. Делахь бусалба динехь вай дин декъе а вара, и Къуръан дагахь Ӏамора, и Къуръан дӀахьехар, и мел деза ду те, иштта цунах лаьцна хьахаде вайна. ТӀаккха Къуръан вайн массарна ма-хаъара, Делан калам ду иза. ТӀаккха Дала шен пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цунна тӀе доссийна муӀжизат ду иза. къематде тӀекхаччалца окху умматехь юкъахь лаьтта долуш долу муӀжизат ду иза, беркат ду и. Дала и доссадеш заман чохь вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха а шара заман чохь. Иштта хӀора хьоле хьаьжжина, иза волчу метте хьаьжжина, цунна дог хьостуш, цунна дог эцаш, тӀаккха цунна тӀедоссийна аяташ ду и Къуръан. ТӀаккха и Делан калам хилча, и АллахӀ Деле дуьсна а хилча, цу АллахӀ Дала иза доссийна хилча, оцу Къуръанах тасавелларг, оцу Къуръано бохуш стаг деш волу стаг, и Къуръан Ӏамош волу стаг, АллахӀ Делан мушах тасавелла стаг ву иза, АллахӀ Делан шен гергарло чӀагӀдина стаг ву иза. ТӀаккха и Къуръан бахьана долуш, масалан, Ӏелам нах олу-кх, шаран чохь 12 бутт бу, оцу 12 баттана юкъе АллахӀ Дала базбина мархи бутт бу, Рамадан бутт. ХӀун бахьана долуш? И Къуръан бахьана долуш. Къуръан оцу Рамадан баттахь дуьсна дела. ТӀаккха шар чохь 360 буьйса ю, 360 де ду. Оцу массо а буьйсанаш юкъехь цу АллахӀ Дала язйина цхьа буьйса ю, Лайлатул-Къадр буьйса. ХӀун бахьана долуш? И Къуръан бахьана долуш язйина ю иза АллахӀ Дала. ТӀаккха Дала мел ваийтина хилла волу пайхамаршна юкъехь Дала уггар вазйина волу вай пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда? И Къуръан бахьана долуш, Къуръанца тасаделла долу дела цунна гергарло. Дала мел кхоьллина хилла долу умматашна юкъехь Ӏийса пайхамар уммат хилла, Муса пайхамар уммат хилла. ТӀаккха уггар дезагӀа долу уммат мила ду? Дала Къуръан чохь билгал ма-даккхара, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна уммат ду, хӀунда аьлча и Къуръан оцу умматига дуьсина хилла долу. ТӀаккха хаттарна жоп, хьан хаттарна жоп муха ду аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша жоп ло оцу хаттарна, окху нахана юкъехь, пайхамар умматана юкъехь, уггар гӀолехь верг мила ву, уггар дикох верг мила ву аьлча, «خيركم من تعلم القرآن وعلمه», шух уггар гӀолехь верг, окху умматана юкъехь, массо а халкъана юкъехь уггар гӀолехь верг, и Къуръан Ӏамийнарг ву шуна, и Къуръан Ӏама а дина, юха дӀахьехаш верг ву шуна, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцу Къуръанца тасавелла хилла волу стаг, иза дагахь Ӏамадеш, иза дешаш, иза дӀахьехуш, АллахӀ Дала дуьнен чохь сий лакхадоккху цунна, къематдийнахь сий лакхадоккху цунна, къематдийнахь ялсамани чуьра меттиг АллахӀ Дала лакхайоккху цунна, иза декъала вина а ца Ӏаш, цо шафаӀат дан йиш йолуш, шен доьзаллах, шен гергарчу нахах, шен накъостах, жоьжахате ваха хьакъ хилла волу стагана шафаӀат дан йиш йолуш, АллахӀ Дала оккхул йоккха сийлалло лур ю оцу Къуръанца гергарло тасаделла хилла волу стагана. АллахӀ Дала царах дойла вай, и Къуръан бахьана долуш Дала дуьне а, къематде а декъала дойла вай массеран а. Дела реза хуьлда. ХӀокху тӀаьхьарчу шерашкахь бӀеннаш берийн таро хилла-кх сийлахь Къуръан дагахь Ӏамо, доккха ниӀмат ду-кх АллахӀана деза дош дагахь хууш хьафизаш вай хилар. ТӀаккха вай тешаш ду-кх хан мел йолу а цара шайн хаарш кӀорга а деш, исламан беркат вай махкахь даржорг хиларх. Веза а сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.